يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى، أما بعد. Вай дӀаяхача урока дийцадар хьадис Джибрил. Дина арканаш яр, цига чу йоагӀараш иман арканаш яр, къематдийнахьа сахьат оттардар децаре. Дина арканаш пхиъ я. Хьалхардар шахӀадат да аьлар вай, аьланзарий? ШоллагӀдар ламаз аьлар вай. ТӀаккха закат. ТӀаккха марха. ТӀаккха низ кхаьча вале, хьажол де. ИншааллахӀ. Дика да шахӀадат, цунгахь далил хила деза цунгахь. ШахӀадат доал деча, из бусалба дина рукн я вай оалаш хилча, далил хила деза цунгахь, Къуръан чу доагӀаш. Из ха деза массанена. ХӀана аьлча, шахӀадат доал дар дина рукн я оалаш хилча, ха деза хьона из фу бахьанца я. Дика да, лакха волча АллахӀа йоах ший сийдолаш долча Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو. Лакха волча АллахӀа ше даьд шийна тешал. Из лакха волча АллахӀа шийна мара Ӏибадат де хьакъ долаш ца хилар, цаӀ хилар из АллахӀ. Кхы мел болаш бола даьлий бий, лийца болаш бола. ЖӀаргаш дале, нах бале, царна Ӏибадат де йиш йоацаш хилар. والملائكة. Малейкаш тешал даьд. وأولو العلم قائما بالقسط. Ӏаламнах бий, нийса хӀама дӀадувцаш бола Ӏаламнах, бакъдолаш да хӀама хайна болаш бола Ӏаламнах, АллахӀ вайза болаш бола Ӏаламнах. Цар а тешал даьд из лакха волча АллахӀ цаӀ хилар. Цудухьа Адам-пайхамара хана денз, вай Даьла Элчанга кхаччалца, цул тӀехьа даӀват деш болаш болча наха, пайхамараша хьакхайкадаь долаш дола хӀама да, лакха волча АллахӀ цаӀ ве яхаш, эггара хьалха кхайкадаь долаш дола хӀама. Цудухьа Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, кхы долаш дола шараӀаш дий вайна тӀадахкалехь. Имеется в виду ламаз, марха, закат, кхы долаш дола Ӏибадаташ вайна тӀадахкалехь, эггара хьалха вайна Даьла Элчано хьийхар 13 шера сийдолаш йолча Макка чухь тавхьид да, лакха волча АллахӀ цаӀ вар. ХӀана аьлча, уж Къурайш тайпан хинна болаш бола мушрикунаш, цар деш долаш дола ширк сенах хиннад? Лакха волча АллахӀ хилар, цун рубубият, из Рабб хилар, из Даьла хилар, цо шоаш хьакхелла хилар, е сигаленаш, лаьттанаш доалахьа еш из хилар, рузкъ луш хилар, кхолхавеш, дийна веш вар хилар, из признавать деш хиннаб уж. Но Ӏибадат деш хиннадац цар цунна, доагӀача тайпара. Ӏибадат дара кхы долаш дола хӀама хьатохаш хиннад цар. Аллати, Ӏуззаи, Манати яхаш дола жӀаргаш хиннад цар. Хьубаи яхаш цӀераш йолаш, КаӀбата гонахьа латташ. Царна Ӏибадат деш хиннад цар. ТӀаккха хоатташ хиннад царга, лакха волча АллахӀа царех бехк боаккхаш, аяташ доссадаь хиннад. Шоаш хаьттачул тӀехьагӀа, шо хьакхеллар малав аьлча, лакха волча АллахӀ ва аьле оал оаш. Шоашта рузкъ луш малав ва аьлча, АллахӀ ва аьле оал оаш. ТӀаккха цунна Ӏибадат хӀана дац оаш? То есть рубубият долаш да, но улухӀият дац. Лакха волча АллахӀ цаӀ вар Ӏибадатагахь яхар да улухӀият. Дика да, далил малагӀа да лакха волча АллахӀа шийна тешал даь хилар? Эггара хьалха лакха волча АллахӀа ше тешал даь да: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو, из воацар кхы АллахӀ вац, кхы из воацар кхы Даьла вац, шийна мара Ӏибадат де хьакъ долаш. العزيز, чӀоагӀа вар ва из, الحكيم, нийса хьукам деш вар ва из. ЧӀоагӀа хӀана ва из? ЧӀоагӀа ва из, е деррига сигаленаш, лаьттанаш хьакхелла тахан, е деррига вайна хьаоттадаьр Ӏалам. Вай фу ду хьажа? Аль-Хьаким, нийса хьукам даьд цо вайна. Тайп-тайпара шарӀаш дайтарца хӀара умматашка. Хьукам оттадаьд цо уммата. Хьукам ду цо ше мел долча хӀаман. Нийса хьукам деш ва лакха волча АллахӀ. Цудухьа цхьаькха аятага йоах: فاعلم, хьона халда, йоах, أنه لا إله إلا هو، أنه لا إله إلا الله. Из воацар кхы Даьла ца хилар. То есть Ӏилма хила деза, эггара хьалха шахӀадат хьадоаладеча хана цо фу йоах ховш хила веза хьо цу шахӀадато. Цу шахӀадато хьогара дӀадехаш дола хӀамаш ха деза хьона. Из лакха волча АллахӀ волга Ӏилма хила деза хьога. Кхетадеш, сенна оалаш да Ӏа шахӀадат? Цунна мара Ӏибадат де хьакъ долаш ца хиларе, кхы мел болаш бола даьлий бий, уж юхатохаре, наха даьлий ба яхаш лийца долаш дола хӀамаш дий, жӀаргаш дале, нах бале, шухӀадааш бале, салихӀунаш бале, анбияаш бале, пайхамараш, малейкаш дале, тайп-тайпара нах бий, цӀерагӀа Ӏибадат деш ба. Цудухьа: وما من إله إلا الله. Цхьаккха тайпа Даьла ма вац, лакха волча АллахӀ воацар. Всё, сацаваьннав из цига чу. ما تجد, так, ما اتخذ الله من ولد. Лакха волча АллахӀа шийна дезалхо лаьца вац хьона, йоах. То есть дезалхо волаш вац АллахӀ. Тахан вай мишта да аьлча, вай хьаькъалаш хьакхетадеш дар. Вай хьахул даьх-наьнах. Хилаций? Ӏа а дей, укх дунен тӀа даьха а даьхе, хьалкхе, цул тӀехьа дӀакъа кхалхе дӀадоал вай. Иштта да вай хьаькъалаш хьалаьца, хӀана аьлча иштта да вайна, иштта хьаденад вайна лакха волча АллахӀа оттадаь низам адамашта. Даим цӀена дахаш дац цхьаккха тайпа адам. Амма бакъда лакха волча АллахӀ иштта вац. Цунна тӀехье яц хӀанз вай хулача тайпара. ЦаӀ ва из яхар да, цаӀ ве веза из. وما كان معه من إله. Е цунца цо е халкъ хьакхоллача хана цхьа кхывола Даьла хинна вац шоана. Из фу яхар да аьлча, тахан лакха волча АллахӀа Ӏибадат деш болаш бола нах, АллахӀа дар совгӀа кхыволча сага хьатох цар цох. Укхунна ду аз Ӏибадат, или же дий хьона, укх жӀарга ду аз Ӏибадат. АллахӀа ду аз Ӏибадат, укх сага ду аз, салихь ва ер дӀавелла оалаш. ӀибадатагӀа дуӀагӀа оал Ӏибадат аьле. ХӀана аьлча, إن الدعاء هو العبادة яхаш хьадис да عن النعمان بن بشير дийца. Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: дуӀа Ӏибадат да шоана, аьнна. Из Ӏибадат да аьнна, Даьла Элчано хьакъоастадаьр фуд? ДуӀа. ДуӀа лакха волча АллахӀага мара де йиш йоацаш хьахайтар да из. ХӀана аьлча, وقال ربكم ادعوني أستجب لكم, йоах лакха волча АллахӀа. ادعوني, сога де дуӀа, аз лургда шун дуӀашта жоп. Кхы цхьаккха хӀама лургдац, лакха волча АллахӀ мара вац из низ кхоачашвар, дуӀан жоп дала. Цудухьа лакха волча АллахӀ ва шийна Ӏибадат де хьакъ долаш вар. ЦаӀ ве веза цу Ӏибадатагахь яхар да из. Цудухьа وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون оалий вай, аят долаш да-кх вайна. Сурат аз-Зарият доагӀа из. Аз е адам, е жин ма кхелладац сайна мара Ӏибадат де, аьнна. إلا ليعبدون яхар фу яхар да? Сона мара Ӏибадат де, ай цун маӀан إلا ليوحدون في العبادة. Со цаӀ ве Ӏибадат дергахь. ТӀаккха дуӀа аьлар вай Ӏибадат да аьнна. Цудухьа дийнахьа вуриттаца дӀаоалаш да-кх вай, деций, параз ламазашкахь: إياك نعبد وإياك نستعين аьле. ХӀара ден довза-довза аят. Хьона мара Ӏибадат дац оаха, хьогара мара гӀо лахац оаха. Значит, цу аята хьахайт вайна дӀахо цар ширк деш лувцаш болаш бола нах бий. Ширк деш яхар фу яхар да? АллахӀа бетташ бола новкъостий ба уж. АллахӀа деш мо цу сага ду цар дуӀа. Йиш яц из де. Цудухьа лакха волча АллахӀ цаӀ вар да. Именно цу Суратуль-Фатихьагахь. Цудухьа иштта далилаш да хьадаьхкараш. ДӀаала йоах Даьла Элчанга: قل لو كان معه آلهة. ДӀаала йоах, нагахьа санна цунга, лакха волча АллахӀаца цхьана кхыбола даьлий хинна бале. كما يقولون, цар яхача тайпара, цу ширк деш болаш болча наха, иштта оалаш ма хиннадий цар. ЖӀаргаш хиннад цар, Къурайш тайпан Ӏооттадаь, КаӀбата гонахьа вай товр хьадаь долаш да. Манати, Хубаи яхаш цӀераш йолаш. إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. ТӀаккха уж дезаш ба хьона, йоах, ذي العرش سبيلا. Ӏарш доалахьа еш вола АллахӀ вий, цунна тӀехьа кхыболаш бола никъ безаш ба уж. То есть лакха волча АллахӀа Ӏибадат дар дац царна дезар уже. Цудухьа шахӀадата маӀан ха деза эггара хьалха сага. Далил хилча доалаш дац, из шахӀадат яхар фу яхар да, цун маӀан кхетадеш хила веза саг. ХӀана аьлча Ӏа дӀаоалаш дола لا إله إلا الله аьлча, из фу яхар да кхетадеш ца хилча пайда мичад. ХӀана аьлча хьо динчу дӀачувоалаш ма вий хьо, вай хьалха хьоаяр из услови. Цун маӀан да نفي استحقاق العبادة عن كل ما سوى الله. Лакха волча АллахӀа доацаш кхы мел долаш долча хӀамашта наха Ӏибадат даь лийца йолаш йола хӀамаш я, царна из Ӏибадат дӀадаккхар, дергдоацаш, отвергнуть уж бер, дӀабахар уж, даьлий яхаш йола хӀамаш. Эггара хьалха цунах ловш дар. Сенна? لا إله яха. Цхьаккха Даьла ма вац яха. То есть, шийна Ӏибадат де хьакъ долаш цхьаккха тайпа Даьла вац, إلا الله, АллахӀ воацар аьнна, АллахӀ соцаву. Из яхар да لا إله إلا الله аьнна. То есть, نفيا وإثباتا. Ха деза, Ӏилма хила деза сага ший фу ях. Цхьаккха даьлий бац яхе, эггара хьалха. Ӏилма да хьога уже. Кхетадеш, маӀан кхетадеш яха аз. АллахӀ воацар аьле соцадаь йоах. То есть, АллахӀа мара дац из Ӏибадат яхар да из. Цудухьа цун маӀан кхетаде деза саго. Ше дӀаяхар кхетаде деза цо. وإثباتها لله عز وجل وحده لا شريك له في عبادته. Из АллахӀа соцадар из Ӏибадат, Ӏа деш дола Ӏибадат. Тхьовра Даьлага дӀа ма баьхабий вай, цхьаккха тайпа Даьла вац шийна Ӏибадат де хьакъ долаш, АллахӀ мара. АллахӀа соцаду вай из тӀаккха, إلا الله аьлча. وحده, цхьаннена соцаду вай из, لا شريك له, цунца новкъост тохац вай. Даже рияъ даь, моттийтар даь. Моттийтар зӀамагӀа долаш да, ширкул асгӀар аьннад цох Ӏаламнаха. ЗӀамагӀа долаш да ширк да из аьнна. Даьла Элчано эггара чӀоагӀа са умматах со кхераш долаш дола къа да из аьннад ширк. Из гарга доагӀача хана зӀамига зунгат дий, доагӀача хана хезац-кх вайна из хьача. Из мо доах из аьнна. Цудухьа Даьла Элчан асхьабашка даь долаш да амар да из Даьла Элчано, цунах лорале аьнна. Доккха долаш да ширках лоравала аьттув баьлча, из халагӀа да. كما أن ليس له شريك في ملكه. Лакха волча АллахӀа доалахьа деш дола хӀамаш дий, сигаленаш, лаьттанаш. Цхьанне сага из мо доалахьа деш хӀама да мичад, е цхьаккха даьла вац. Лакха волча АллахӀаца новкъост вац, юкъ дац из. Лакха волча АллахӀа да из деррига. Вай хьалха дӀабахараш а, хургбараш а, е сигаленаш, е лаьттанаш, Ӏаламаш а лакха волча АллахӀа кара да. Цудухьа лакха волча АллахӀа йоах: ذلك بأن الله هو الحق. Из да хьона, йоах, лакха волча АллахӀа бокъонца хилар. وأن ما يدعون من دونه. Наха из воацаш хӀама тӀабехаш долаш дола хӀамаш дий, Ӏибадат дерга, Ӏибадат дар, هو الباطل, из ийша да, йоах, харцо я из. وأن الله هو العلي الكبير. Боккъала АллахӀ из лакхавар ва, воккхавар ва, йоах. Цудухьа лакха волча АллахӀа де деза Ӏибадат, маӀан кхетаде деза ше яхача хӀаман. Пайда дац, шахӀадат доаладаь дий цо, ала 15-ра ваьлча. 15-ра ваьлча шахӀадат доаладар пайда дац, цо фу йоах цунна ца хой. لا إله إلا الله, АллахӀ воацар кхы Даьла вац, оал просто. АллахӀ воацар кхы Даьла. Ну, кхетаду цо, Даьла ва, цаӀ ва, лакха волча АллахӀ ва. Ну, из кхы Даьла вац яхаш, сенна вац из Даьла? Шийна мара Ӏибадат де хьакъ долаш ала деза из. لا معبود بحق سوى الله. Ӏаламнаха лоаца йола таӀриф яьй цун. Дика да, шахӀадат доаладича маӀан хайна даьннад вай хӀанз. МаӀан хайнад вайна, из фу яхар да хайнад вайна, лакха волча АллахӀа мара де йиш йоацилга Ӏибадат. ДӀахо Даьлага баь наха лийца йолча хӀамаш юхатоха вай, дӀайоах вай уж. Далилаш хайнад вайна. Из хайнадий? Из хайча доаллаш дац вай, цунгахь условеш хила еза, لا إله إلا الله яхаш дола كلمة التوحيد дий, цунгахь условеш хила еза. Уж условеш ворхӀ я, Ӏаламнаха Ӏояхка. Цхьаболчар бархӀ аьннад, ну, ворхӀ аьнна соцаргья вай уж. Царех цаӀ хотя бы эшалуш хилча, сага иман ийша да, йоах. Цхьа услови цу чура эшалуш хилча. Эггара хьалха хила езаш йола, хиланза ягӀйоача услови, тхьовра ма аллара тара, цун таӀриф хар. ТаӀриф яхар определени, цо фу йоах хар. Цу لا إله إلا الله яхача, из аьлча хьона Ӏа фу деш я, ха деза хьона. Цудухьа тугаш хиннадац из Къурайш тайпан болаш болча кераста наха لا إله إلا الله аьнна цар аьлча, محمد رسول الله ала тугаш хиннадац цар. Или لا إله إلا الله ала тугаш хиннадац цар. ХӀана? АллахӀ воацар кхы Даьла вац, шийна мара Ӏибадат де хьакъ долаш Ӏа аьлча. Уже автоматически цар Ӏибадат деш дола жӀаргаш дӀадала дезаш хиннад. Иштта хиннад из. Хьалхара услови, запомните, из العلم بمعناها نفيا وإثباتا. Эггара хьалха Ӏилма хила деза сага, ше фу йоах маӀан кхетадеш хила веза ше дӀаоалаш дола дешашка. Тахан шахӀадат доаладу вай, أشهد أن لا إله إلا الله аьле. Цун маӀан кхетадеш хила веза из. Фу яхар да из? نفيا وإثباتا яхар, тхьовра ма аллара тара, отрицание ложных богов, АллахӀа Ӏибадат соцадари, цаӀ волаш вола АллахӀ. ШоллагӀъяр استيقان القلب. استيقان القلب яхар фу яхар да? Бокъонца дег чура теша-тешаш, из лакха волаш вола АллахӀ цаӀ хилар, цунна мара Ӏибадат де хьакъ ца хилар, хила деза цо доаладеш дола шахӀадат. Дег чура хила деза из. Пайда дац. Шеко чу ясса яле, пайда дац, цох шахӀадат доаллалца уже. Шеко чу ясса, Даьллахь, дий хьо, просто хьадоаладу цо из. Наха ма доаладой ер аьнна. Уже ийша да цун иман тӀаккха. Лакха волаш вола АллахӀ цаӀ хилар дег чура тешаш хила веза, шахӀадат цо хьадоаладеча хана. КхоалагӀа йола услови: الانقياد لها ظاهرا وباطنا. Хьале услови важный аьннад Ӏаламнаха. Лакха волаш вола АллахӀ хьа мел яхаш долаш дола хӀама дий, цунна Ӏокъал отташ хила веза из. Тахан ламаз де йоах хьога, марха кхаба йоах хьога, закат дале йоах хьога. Уж хӀамаш хьажол де йоах хьога, хьа низ кхоачаш йоле цунна Ӏокъал отташ хила веза хьо. Иштта шарӀо хьона яь йолаш йола кхел дий, тахан хӀама къоастаде боагӀа шарӀанга, боагӀаций нах? Шоашта хӀама дий хьона къоастадеш хилча, кхел яьчул тӀехьагӀа Ӏокъал оттац, инкъияд яц цига чу. Ӏа тӀа Ӏа цӀаш курал я цар. ФуннагӀа даь шоай хӀама хьадаккха гӀерт нах. Гучахьа къайлахь, то есть ظاهرا وباطنا яхар фу яхар да, гучахьа волча хана нахаца ламаз ма дой Ӏа. Марха кхоабу да Ӏа, бусалба нах ма кхоабе Ӏа. Хьо къайлаваьлча хила веза хьо лакха волча АллахӀа Ӏооттадаь авамирашта, навахӀишта Ӏокъал отташ. То есть Дала нахӀи даь долаш дола хӀама лоралуш хила веза хьо. Иштта лакха волча АллахӀа хьона Ӏибадат даь тӀадилла долаш дола хӀама хьо гучахьа волча хана, хьо къайлахьа волча хана кхоачашдеш хила веза хьо. Из кхоалагӀа йола услови аьлар вай. الحمد لله على كل حال. ЙоалагӀа йола услови аьлар вай: القبول لها. Къоабалдеш из хилар шахӀадат, цо яхаш долаш дола хӀама. فلا يرد شيئا من لوازمها ومقتضياتها. Цу шахӀадато хьадехаш долаш дола хӀама дий, цхьа хӀама юхатохаш хила йиш яц саг. Хьона тӀа мел дилла долаш дола хӀама дий, лакха волча АллахӀа, Даьла Элчанга гӀолла хьадена долаш дола хӀамангахьа цхьа хӀама дуташ хила йиш яц хьо, из юхатохаш хила йиш йолаш вац хьо, е гоама долаш хила йиш йолаш вац хьо. Допустим, закат дӀале йоах хьога лакха волча АллахӀа. Ламазах ма хаттадий цо, цун важность хьахайташ. «وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة», оалий вай. Ламаз оттаде, закат дӀале. Закат лургдац аьннад-кх саго. Значит, Ӏа кӀал оттадац, къоабалдац цо тӀаккха уже. Дин къоабалдеш вац уже. Лургдац аз, йоах цо, закат. Из йолаяь условие аьлар вай. «الخامس الإخلاص فيها». Ӏа дӀаоалаш долаш дола шахӀадат дий, цунгахь ихлас долаш, цӀена, искренне дега чура ала деза Ӏа из. То есть, наха юкъе волча хана «لا إله إلا الله» аьле оал наха, хилаций? Иштта хила йиш яц шахӀадат. Дега чура доагӀаш хила деза из. Бокъонца цох теша-тешаш. Цхьавар дий хьона, да, нашид санна меттадаьккхе лелаш хул из «لا إله إلا الله», цо яхар фуд ца ховш. Цхьавар просто лелаш хул из «لا إله إلا الله», наха ма оалий из яхаш оалаш. Цхьавар наха моттийтар духьа оалаш хул из шахӀадат. Ну, дега чура хила деза из. То есть риа дӀадаьнна хила деза цох, наха моттийтар дӀадаьнна хила деза цох. Дега чура из маца хургда? Ихлас долаш. Цун маӀан кхетадаьча хана хургда, цо фу йоах хайча. ЯлхлагӀа йола условие цу шахӀадатагахь хила езаш: «الصدق من صميم القلب». Бокъонца дега чура бакълувш хила деза шахӀадат. То есть дега чура бакълувш яхар фу яхар да? Лакха волча АллахӀа испытани яйтаргья хьона. Укх дунен чу из «لا إله إلا الله» дӀаоале, дега чура ихлас долаш. Хьо дингахь юхавоале хьажа. Хьо шек ваьннаве хьажа лакха волча АллахӀа динах. ХӀаранега яйтаргья, цунна тӀехьа хьоадергда вай уж далилаш. «لا باللسان فقط». Меттаца дӀаалара кӀалхарвоалаш вац хьо, бакъле веза хьо цу «لا إله إلا الله» яхачох. Тахан лакха волча АллахӀа хьога «لإعلاء كلمة الله», лакха волча АллахӀа дош айдар духьа, Даьла наькъа тӀа рузкъа дӀадахийта дезаш ва-кх хьо, веций? Или закат дӀадала дезаш ва хьо. Цигача хьажа веза хьо, хьай бакълув луц. Или лакха волча АллахӀа дин лакха оттаде дезача метташка хьай дар лакха оттаде, цига бакълув хьажа веза хьо. Из да из бакълер яхар. Шек ца валар да хьо дингахь. МоллагӀа хӀама де, дингахь нийса долаш хӀама хьадеча, философствовать ца деш цу хӀамангахь. Хьай хьаькъалца дас ца гӀерташ. Лакха волча АллахӀа хьикмат хьалхадаьннарга хьажа веза хьо цу хӀамангахь. ХӀана аьлча хьалдиза дин да ер, лакха волча АллахӀа аларах тара. ВорхӀлагӀа йола условие, эггара тӀехьара условие я из. «المحبة لها ولأهلها». ШахӀадат дукха дезаш хила веза хьо дега чура. Вайна дац просто так аьннадар. Бокъонца дега чура дукха дезаш. Из ала безам болаш оалаш да Ӏа из шахӀадат. «ولأهلها» яхар фу яхар да? ШахӀадат аьнна болаш бола нах, бусалба нах ба-кх уж, беций, уж дега чура дукха безаш хила веза хьо. «والموالاة والمعاداة لأجلها». Даьла духьа нах дукха безаш хила веза хьо, иман дилла болаш бола нах, бусалба нах. Даьла духьа кераста нах гоама болаш хила веза хьо дега чура. ТӀаккха хьалдуза шахӀадата условеш, жиргаш хьакхоачаш хуле, иншааллахӀ. Иштта хила езаш условеш. Лоацца белгалъяьр условеш. ХӀаранега ший-ший далил да, хьабелгалдаьр да цу условешкахь. Из хӀаранена ха деза. ХӀана аьлча условеш шахӀадатагахь ца ховш хилча, цхьа условие эшаш хилча, иман накъис да, ийша да из иман. Дизза хуларгдац цун иман никогда. Уж условеш цо хьал ца юзе. Хьалхаръяр я, из условие хила езаш хилар Ӏилма. Ха деза из. Китаба чу, сунната чу доагӀа из, доагӀий цун далил? Ха деза далил мала да. Эггара хьалхардар да, лакха волча АллахӀа йоах: «إلا من شهد بالحق». «إلا من شهد بالحق» яхар бакъдолаш долча хӀаманца тешал даьр ва из, веций, хьакъоаставаьв из цигача. Из фу яхар да? «بلا إله إلا الله», АллахӀ воацар кхы Даьла ца хилар. АллахӀа мара Ӏибадат де йиш яц. Лакха волча АллахӀ хьакъоаставаьв вай, кхыболаш бола даьлий дӀа а баьха. Из да из бакъдолаш дола хӀама тешал дар. «وهم يعلمون», уж ховш болаш. То есть шоаш дӀа фу ях ховш хила беза уж. Тхьовра аьлар-кх вай: «نفيا وإثباتا». Ший мел бола даьлий, наха ложный лийца йола божестваш дӀайоах вай, шоашта Ӏибадат деш наха лийца йола хӀамаш, истуканаш, разный дий хьона жӀаргаш, дӀа байна дӀабехка болаш бола нах, каша деш дола Ӏибадат тайп-тайпара да уж, хьабелгалде везаш. Уж дерригаш дӀадоах вай. Ӏилма из да. Соцавеш лакха волча АллахӀа Ӏибадат да, дега чура хила деза из маӀан кхетадеш. Пайда дац меттаца аз дӀааьннадар аьнна. МаӀан кхетадой пайда дац, дега чу хьа из ца хуле. Цудухьа Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «من مات», венна волаш вола саг, «وهو يعلم أن لا إله إلا الله دخل الجنة». Венна волаш вола саг, из ховш вале, Цхьаккха Даьла ца хилар, шийна Ӏибадат де хьакъ долаш лакха волаш вола АллахӀ мара, из АллахӀ хьакъоасталу вай, دخل الجنة, ялсмале вахав из, йоах. Даьла Элчо ер яхар, Даьлера салот-салам хилда цунна. Цудухьа лоацца аьлча Ӏилма хила деза. Из первое условие яр из. ШоллагӀа условие аьлар вай اليقين. اليقين التام. Дизза долаш дола тешар да из дог Даьлагахьа. Цунгахьа далил деза. ХӀана аьлча лакха волаш вола АллахӀа фу йоах цунах, Даьла Элчано фу йоах цунах ха деза вайна, дезаций? Лакха волча АллахӀа фу йоах? Иман дилла болаш бола нах хестабу, цу шахӀадата тийша болаш бола нах. Цун маӀан кхетадеш, бокъонца дег чура. Шек боахаргбац уж хӀамо. Из якъин яхар бокъонца дег чу хьо тешаш хилча, шеко дӀайоаккхаш ма дий из. То есть цунна духьал долаш дола хӀама да из. Лакха волча АллахӀа йоах ший сий долаш долча Къуръан чу: إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا. إنما المؤمنون الذين آمنوا. Уж муъминунаш бий, иман дилла болаш бола нах. آمنوا بالله. Лакха волча АллахӀаца иман диллад цар, то есть АллахӀ хилар, цунна мара Ӏибадат де хьакъ ца хилар признать даьд цар, ӀотаӀаб уж цунна, яхар да из, ورسوله, цун элчанца, то есть цун элчанга хьадена долаш дола хӀама къоабал даьд цар. ХӀаьта бокъонца тешаш дег чура. ثم لم يرتابوا, цул тӀехьа шек ца боалаш. Шек ца боалаш. То есть дег чура чӀоагӀа хьо тешаш хилча, шеко хургьяц хьона уже. Тешар сенна хулаш да, маӀан кхетадеш мара мича хул из. Бокъонца лакха волча АллахӀа хьайна шарӀ доссадаь хилар, хьайна элча вайта хилар, из лакха волча АллахӀ цаӀ мара ца хилар шийна Ӏибадат де хьакъ долаш. Ӏа кхетадар да из. Из якъину там, бокъонца хьа дизза дог тешар да из Даьлагахьа. ТӀаккха из аят Ӏочакхдоалаш йоах: أولئك هم الصادقون, уж ба, йоах, бакълувш болаш бола нах. То есть шек балац уж. Тахан примерно Даьла наькъа тӀа, дий хьона, ер хӀама дӀадала деза аьлча, дӀалу цар. Даьла дош лакхдоаккхача хана цига къахьег цар. Шоашта хала дале а. Иштта хиннаб Даьла Элчан асхьабаш. Цар хьаденад из дин. Цудухьа йоах Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда цунна: أشهد أن لا إله إلا الله. Аз тешал ду цхьаккха Даьла ца хилар шийна Ӏибадат де хьакъ долаш. АллахӀ воацар. АллахӀа мара Ӏибадат дац аз. Аз тешал ду, йоах Даьла Элчано. وأني رسول الله, се Даьла Элча хилара тешал ду аз, йоах. لا يلقى الله بهما عبد غير شاك فيهما. Цхьаккха тайпа Даьла лай духьал ма кхетаргвац цу шин шахӀадатаца. Шеко йолаш вола лай вий, из воацар. То есть цӀена Даьла духьа кхетадеш из, дег чура дӀаоалаш вола саг, из духьал кхетаргва, إلا دخل الجنة, из ялсмале водаш мара. То есть шеко йоацаш духьал кхеташ вар ва ер. Лакха волча АллахӀа Ӏа мел доссадаьча хӀамана, Даьла Элчан метта тӀа гӀолла да хьа мел аьлта долаш дола хӀамах тешаш вар ва ер. Из ва из ялсмале водаш вар. Из ва из деррига дин кхоачашдеш вар, ший низ ма кхоачча. Цудухьа из условие хила езаш я. КхоалагӀа условие аьлар الانقياد. الانقياد яхар хьакхоачашдар да-кх из, الخضوع хьатаӀар да из лакха волча АллахӀа, цо де мел аьннар хьакхоачашдеш. Парз даьр, суннат даьр ший низ кхоачача тайпара. Из хьадар. Лакха волча АллахӀа йоах: ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى. Хьалха дӀаяхача урока доаладаьр-кх вай из аят. ومن يسلم وجهه إلى الله, лакха волча АллахӀа тӀаерзаяь ший юхь, из АллахӀ цаӀ веш, цунна Ӏибадат деш, яхар да из. Хинна волаш вола саг, وهو محسن, из Дала, Даьла Элчано яхача хӀаман тоам беш, машруӀ йолаш йола Ӏамал я, шарӀаца хьаена йола Ӏамал. Из ва из мухьсин яхар, цӀена Ӏибадат деш вар. Из иштта вале, فقد استمسك بالعروة الوثقى. Лакха волча АллахӀа муш бий, лакха волча АллахӀ цаӀ веш бола. Цох хоттавеннав из, йоах. Иштта мара хилац лакха волча АллахӀа динах хоттавалар. Дала Ӏодоссадаь дин да из. Цудухьа Даьла Элчано йоах, Даьлера салот-салам хилда цунна: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. Иман дилла хургвац шух саг, йоах. То есть кхоачаш иман дилла хургвац шух яхар да из. حتى يكون هواه, цун дегӀа дезаш дола хӀама дий цун, ер деза цунна хеташ дола хӀама дий. Из Даьла Элчано яхаш долаш дола хӀама дий, цо Даьла Элчано хьадена долаш дола хӀама цунна тоам беш из хилалца. То есть цунна тӀехьа дазаш из хилалца. Тахан, допустим, саго оал-кх, сона ер хӀама хоза хетар леладергда аз аьле, Ӏибадат лаьца. Даьла Элчано хьадена дий из, хьажац из. Или же Даьла Элчано ма де яхаш долаш дола хӀама ду цо. Хоза хетандаь цунна шийна. Хоза хетар аьннача хул дин. Даьла Элчано хьааьлча хул дин. Иштта хьадоагӀаш да. Цудухьа ӀокӀал оттар да цу дина, ӀокӀал оттар, Ӏокагвенна. Корал дӀаяьккха. Къаьстта шарӀа деча метташка. ДӀа машен тӀатеха хилча, йохкар-эцар хилча, цхьа хӀама хилча шарӀе долхий вай? Долх. ШарӀе дахача шарӀа ду деций дийшача Ӏаламнаха. Цар шарӀ даьчул тӀехьагӀа Ӏакъал оттадугаш хилац. Сона сай бакъ хет. Ай, субхьаналлахӀ, шарӀе фу де венав хьо тӀаккха? Дала йоах хьога, Даьла Элчано йоах хьога, боккхача дийшача имамаша йоах хьога, Ӏаламнаха йоах хьога, иштта да хьона, укх жайна тӀа иштта доах хьона. Иштта да хьона Ӏа аьлча, Ӏакъал оттац из. Значит, шахӀадат доаладаргахьа из условие кхоачаш хиннаяц цун, хиннай, аль-инкъияд яхаш да, то есть ӀотаӀар, шийга яхаш дола хӀама хьакхоачашдар. Вай кхычахьа хьож из, пока ший корта валлалца, нагахьа санна ший корта вале. Разный дийша нах. Ший бакъ вега вожа, цхьа дийша саг санна хьакораваьчул тӀехьагӀа ваха вахе, цо яхар да цо. Укх условен тоам беш хилац из тӀаккха. ТӀаккха аль-къабул яхар, къоабалдеш хилар. Китаба тӀа, сунната тӀа далил доагӀа цунга, хьадагӀаций? Аят доссадаьд лакха волча АллахӀа, из къоабал ца деш хинна болаш болча наьха хьакъехьа. То есть шахӀадат къоабал ца деш. Лакха волча АллахӀа шоаш де аьнна долаш дола хӀама къоабал дац цар. Уж нах бувцаш, царна зажар йолаш. Лакха волча АллахӀа йоах: «احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون وأزواجهم». Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа лохкаргба уж, зулам даь болаш бола нах. Зулам дераш малаш ба? Укхаза дувцар ширк да. Лакха волча АллахӀа новкъост тохар. ХӀана аьлча, «إن الشرك لظلم عظيم», аьннад лакха волча АллахӀа. Доккха долаш дола зулам ширк да шоана, аьнна. Уж ба уж. Уж кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа лохкаргба жожагӀатенгахьа. «وأزواجهم», царна тара хиннараш, то есть цар леладаьр леладераш хиннараш ба уж. Царна тӀехьа баьза, ширк кхайкадеш бола нах бий, царна тӀехьа баьза, цар леладаьр леладераш азваджаш ба цар. Цар дер хьадеш ба уж. Уж кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа жожагӀате лохкаргба, «وما كانوا يعبدون». Цар Ӏибадат деш долаш хинна йола хӀамаш а, цар Ӏибадат а, цар даь долаш дола. Иштта хургба уж кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа. ХӀана? «إنهم كانوا إذا قيل لهم». Уж бар йоах шоашка аьннача хана: «لا إله إلا الله», АллахӀ воацар кхы Даьла вац шоана, АллахӀа мара де йиш яц шоана Ӏибадат, шоашка аьлча, «يستكبرون», кура бувлар уж йоах, лакхбувлар уж йоах, дош хетацар царна йоах. ХӀана аьлча царна аяташ дӀадешар Даьла Элча ма хиннавий, Даьлера салот-салам хилда. Цо из аяташ царна дӀадешаш хилча, тугацар цар йоах хьатӀабахка. Из АллахӀ цаӀ ве тугацар цар йоах Ӏибадатагахьа. Кура бувлар уж йоах. Фу оалаш хиннад цар? «ويقولون», цар оалар йоах: «أئنا لتاركو آلهتنا», ай, оаха бутаргба тхоай даьлий, оаха лийца болаш бола. Манати, Аллати, Аль-Ӏуззаи, Аль-ХӀубаи, уж цӀераш йолаш жӀаргаш хиннад-кх уж, цар Ӏибадат деш. ХӀара даьла цхьа хӀама деш хиннав царга хаьттача. ЦаӀ догӀа дайташ хинна хургва, цаӀ во хӀама дӀадоаккхаш, цаӀ беркат дахьаш. Иштта хиннаб цар даьлий. «أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون», оалаш хиннад цхьаболча хана. ШаӀир яхар поэт ва. Ӏовдал волаш вола поэт ва яхар хьаийца дий хьона, тхоай даьлашта Ӏибадат ца деш Ӏадда тхо аьнна оалаш хиннад цар. Хьажал, Даьла Элча волаш, Даьла Элча бакълувш ма хиннавий, царна юкъе вовзаш ма хиннавий Даьла Элча. Иштта оалаш хиннад цар. Цудухьа услови къоабалдеш хиннадац цар шахӀадат. Тахан нах хьажа беза, е услови шоай дӀаоалаш дола ла илахӀа иллаллахӀ дий, цунгахьа йий. ХӀана аьлча тхо дий, Даьла Элчано де яхар къоабалдеш. Деррига къоабалдой оаха. Царех цаӀ да, допустим, رفع اليدين عند الاعتدال، عند الركوع да деций? رفع اليدين яхар, Аллаху акбар аьнна Ӏодерзе вай, рукуӀе долча хана. سمع الله لمن حمده оалача хана ши кулг хьалайду вай. ХӀанз а тӀехьа болаш ба нах, айдергдац оаха аьнна, духьалбаьнна. Значит, къоабалъяц цар из ла илахӀа иллаллахӀ яхаш услови. ХӀана аьлча услови аль-къабул, къоабалдер из. Да, из хьона дезацар аьнна, или цхьан наха дезацар аьнна, из пайдана дац. Даькъала хила воаллий хьо, ялсмале ваха воаллий хьо, Даьла раьза ве воаллий хьо, Даьла Элчано яхар хьаэца деза Ӏа. ТӀаккха мара дац хьа дин дизза, аьнна ала деза цу нахага. Цудухьа Даьла Элчано йоах, Даьлера салот-салам хилда, мисал доаладеш, ше укх дунен тӀа вайтара: «مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم». Дала ше вайтар дий, укхунах нийсхо а, Ӏилма дахьаш, укх дунен тӀа ше вайтара. «كمثل الغيث الكثير أصاب أرضا». Укх лаьттан тӀа дукха хий доаккх Ӏа, догӀа доаккх Ӏа. Из мо мисал оттадаьд Даьла Элчано шийна, пример оттаяьй. Из лаьттан тӀа Ӏодилхе, из лаьтта тӀоардаду цо, йоах. Полностью массанахьа дӀа ма кхоачий догӀа. Из мо ва Даьла Элча хьаварца, ший мисал иштта оттадаьд цо. فكان منها نقية قبلت الماء. Царех цхьа долаш дола лаьтта хул йоах. Из Ӏадена долаш дола догӀа къоабалдеш, дӀаэцаш, цӀена луш из лаьтта, Ӏочудуаш из хий, яхар да из. فأنبتت الكلأ والعشب الكثير. Цул тӀехьагӀа цу лаьтто из хий къоабалде Ӏочуийце, дуккха, дий хьона, хӀамаш хьатӀайоалийт цу тӀа, юажараш, боцца хьатӀайоалийт. فكان منها أجادب. Цунах, дий хьона, أمسكت الماء, хий Ӏочу ца дуаш дар да, хий Ӏододаш, хьалоацаш дар хий, лаьтта. Цо фу ду? فنفع الله به الناس. Наха пайда бу цо цу хица. فشربوا. Цунах хий молл цар, ӀодоагӀаш, хи тоталуш хул, рекаш хул, разные озёраш хул, хулций. Из мо мисал оттадаьд наха. وسقوا, шоай хьайбаш, дий, царна молду цар из хий, хьог хургдоацаш. وزرعوا, шоай дӀаювш йолча хӀамашта детт цар из хий, хӀамаш хьатӀаергйолаш. ХӀана аьлча догӀа доацача хана саца латташ дола хий орошать деш дӀадетт цар, деттаций? Иштта ба аьннад Даьла Элчангара хьадоагӀаш, Ӏилма хьаийца болаш бола нах. Даьла Элчангара из Ӏилма хьаийца, наха пайда бу цар, яхар да из. Из хьалаьца, из берригаш из хьастабе, Даьла Элчангара хьадоагӀаш дола из Ӏилма. Нах нийсбеш, нах тӀабехаш, иштта пайда хьабоалаш ба. Цхьабараш из Ӏилма долаш ба, пайда хьа ца боалаш ба. Цхьабараш Ӏилма долаш ба, из пайда дӀабоалаш ба нахага. وأصاب منها طائفة أخرى. ТӀаккха кхыйолаш йола тоаба цунах хул йоах. Из хий кхаьче. إنما هي قيعان لا تمسك ماء ولا تنبت كلأ. Из фу тоаба я аьлча, цхьаккха тайпа пайда беш яц из. Е хинах пайда бац цо, то есть шоаш хьакхаьчача Ӏилмах пайда бац цар. Е наха пайда бац цар, е шоашта хилац царна пайда, яхар да из. فذلك مثل من فقه في دين الله. Из мишта да аьлча, мисал. Из да хьона Даьла дин кхетадаь, Даьла дин, Дала фу йоах ха а хайна. ونفعه, цул тӀехьагӀа пайда беш бараш. Кхычоа пайда беш бараш, кхычоа дӀахьех цар из дин. Шоашта хьакхаьчача тӀехьа шоайга соцадац цар, шоаш нийсбалар совгӀа, дий хьона, кхы наха дӀабахе, нахага дӀаоал цар из йоах. Иштта хиннав Даьла Элча. То есть даӀват да ер. ونفعه ما بعثني الله به فعلم وعلم. То есть Даьла Элчано хьадена долаш дола шарӀ дий, Даьла Элчанга хьадена долаш дола суннат, Къуръан, из Ӏомаду цар, цул тӀехьа хьеха хьех цар из йоах. ومثل من لم يرفع بذلك رأسا. Царех цаӀ ва хьона шийна мисал доаладеш, цунах корта хьалтӀаэлцалуш, то есть цхьаккха пайда ца беш цу Ӏилмо, цхьаккха тайпара. ولم يقبل هدى الله. Лакха волча АллахӀа нийсвалар дий, из къоабалдац цо йоах. الذي أرسلت به, со шийна вайта долаш дола нийсвалар, то есть суннат да из. Цудухьа къоабалдац цо Даьла Элчан суннат. Ер Даьла Элчан суннат да хьона аьлча, дӀатӀаэцалургдац цо. ХӀана аьлча из услови яц цун. Укхаза укх хьадисагахь хьоабераш тайп-тайпара нах ба беций. ВаллахӀи, хӀама дӀа ца эцараш ба укх хьадисагахь бувцараш, цхьаккха тайпа пайда ца беш цу Ӏилмо. Дегашта дудац царна из, е Ӏомадац цар. Иштта шоай хӀамаш дувцаш, дӀадилла, цхьаккха тайпа къоабал ца деш хӀама. Из Ӏилма хьаийца-ийца, къоабалдаь, цунца Ӏамал яьраш ба, амма бакъда царгара пайда дӀабалац наха. Наха пайда бац цар вообще. КхоалагӀбараш ба из Ӏилма къоабалдаь, хьаийца, цу ла илахӀа иллаллахӀ яхаш долаш долча дешо яхаш дола хӀама. Шоаш хьадара совгӀа наха пайда дӀабаьннараш, наха из дӀакхайкадараш, дӀаоалараш. Кхаь тайпара ба нах укх хьадисагахь бувцараш. Цудухьа из услови чӀоагӀа важный къоабалдар. Шийга Дала яхаш дола хӀама. ТӀаккха йоагӀаш яр аль-ихлас. ЦӀена Даьла духьа нийат хилар сага. Цхьаккха хӀаман доацаш. Лакха волча АллахӀа йоах: «فاعبد الله مخلصا له الدين». АллахӀа Ӏибадат делахь, йоах, фиӀл амр да ер. Приказательная форма глагола. АллахӀа Ӏибадат деш хилар хьахайт. Кхы цхьаннахьа де йиш йолаш вац Ӏибадат тӀаккха, лакха волча АллахӀа амар деш хилча. مخلصا, цӀена ихлас долаш, Даьла духьа. له الدين, цунна леладеш из, АллахӀа леладеш из дин. Цудухьа Даьла Элчано йоах, Даьлера салот-салам хилда: «أسعد الناس بشفاعتي». Кхоана гӀадгӀоргболаш бола нах са шафаӀатаца, эггара чӀоагӀа гӀадбаха болаш бола нах ба-кх уж, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа. «من قال», аьнна болаш бола нах ба: «لا إله إلا الله خالصا من قلبه». Дега чура бокъонца искренне волаш. Цхьаккха Даьла ца хилар, АллахӀ воацар шийна мара Ӏибадат де хьакъ долаш. Из признавать деш, искренне оалаш вола саг ва из. Из ва из кхоана гӀадгӀоргволаш вар. Даьла Элчано деш дола шафаӀат дий цунца. Цхьаькха хьадисагахьа Даьла Элчано йоах: «إن الله تعالى», лакха волча АллахӀо, «حرم على النار жожагӀатен наха хьарам даьд йоах. من قال, аьнна волаш вола саг. То есть из لا إله إلا الله аьнна волаш вола саг хьарам ваьв жожагӀатен, цун дегӀ даа аьнна, цунна Ӏазап де аьнна. يبتغي بذلك وجه الله. То есть лакха волча АллахӀа юхь луш, АллахӀа духьа искренне дӀаоалаш ва из لا إله إلا الله. Цо хьа мел дехаш дола хӀама хьадеш ва из. Не только из дош дӀаалар. МаӀан кхетадеш, из дош дег чура дӀаалар цаӀ ма дий, деций, لا إله إلا الله алар. Цо لا إله إلا الله яхаш деш ва яхар хьакхоачашдеш искренне хьадар, из шоллагӀдар да. Из деррига хьакхоачашду цо, из ва укхаза вувцаш вар. ТӀаккха йоагӀаш я условие الصدق, бакъ лер. Бакълувш хила веза ше яхача хӀаман. Харцлувш хила мегаргвац. ХӀана аьлча бакълувш хила веза яхар фу яхар да, Дала шийна испытани яйтачул тӀехьагӀа вуха мегаргвац из динах. Бакъле веза из. ХӀана аьлча хьачуваьнна вий из дин чу? Къоабалдаьдий цо хьалха Ӏамал дийца вай долча шурутӀаш, условеш къоабалъяьй цо, яьй? ХӀанз кхаьчав из бакъле везача лакха волча АллахӀа шийна тӀадилла долча хӀаман. Испытани еча, хьакӀал отта везаш хилар. Лакха волча АллахӀа йоах ший сий долча Къуръан чу: ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Ай, мотташ ба, йоах, нах, шоаш зувргбац аьнна лакха волча АллахӀа, цар иман дилла да тхо аьнна цар алара. Лакха волча АллахӀа зувргба уж. Испытанеш яйтаргья хӀаранена. Испытанеш тайп-тайпара кхерамца, моцалца, лазарашца, паргӀатонца, вӀаьхий хиларца саг. Тайп-тайпара дезалхошца испытани. Кхыметтел, дий хьона, йоалаяь йолча сага цунца цхьана хул испытани. Испытанеш тайп-тайпара йоагӀа нахага. ولقد فتنا الذين من قبلهم, цар хьалха дӀадаха долаш дола умматаш дий, цар хьалха дӀабаха долаш умматаш дукха нах ма хиннабий уж. Царна фитнат даьдар оаха, йоах. ХӀана, сенна даьд царна фитнат, уж зувргболаш ма даьдий царна из? فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Ханне ховргдолаш. Бакълувш болаш бола нах бий, бакълийна болаш бола нах, шоаш аьнна долаш дола, АллахӀ цаӀ вар аьнна долаш дола калимат тавхьид дий, цунна тӀехьа бакълийна болаш бола нах. Уж бакълувш малагӀаш ба е, царех харцлувш малагӀаш ба е хьакъоастабергдолаш. Цудухьа пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: ما من أحد, цхьаккха ма вац хьона, يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. АллахӀ воацар кхы Даьла вац шийна мара Ӏибадат де хьакъ долаш. Мухьаммад Даьла элча ва, Даьлеца салот-салам хилда, шийга дайта долаш дола рисалат дӀакхоачашдаь, дӀахайта наха. Лакха волча АллахӀа Къуръан доссадаьрий, суннат доссадаьрий, из бакъдеш. صدقا من قلبه, дега чура бакълувш. Цо из дӀаоале, إلا حرمه الله على النار. Дала из жожагӀатен хьарам веш мара. ЖожагӀате из вуаргвац уже. ХӀана аьлча бакълийна ва ше яхача деша тӀехьа. Цудухьа аӀрабичох дувцаш хьадис да-кх. АӀраби вена хиннав, акха Ӏарбий ва из Даьла элча волча. Даьла элчанга хаьттад цо дин мишта да аьнна. Дин хаьттача, дин белгалдаьд аӀрабичун. Даьла элчано, Даьлеца салот-салам хилда. ТӀаккха ше дӀаводаш аьннад цо: والله, дув биа, АллахӀах дув биа, аьннад цо, لا أزيد عليها, сов ма доаккхаргдац аз, хӀама ӀотӀадохаргдац аз цу тӀа, яхар да из. Ӏа сона хьахайта долаш дола Ӏилма дий, ламаз, марха, закат, парз, тӀадехка долаш дола Ӏибадаташ. Цунах хӀама сов ма доаккхаргдац аз, аьннад аӀрабичо. ولا أنقص منها, е эшам ма дергдац аз. То есть цхьа хӀама хьа ца деш дутаргдац аз, хьа мел аьннар кхоачашдергда аз. КӀалдутаргдац аз хӀама, яхар да, деррига хьакхоачашдергда аз. ТӀаккха Даьла элчано аьлар йоах, Даьлеца салот-салам хилда: أفلح إن صدق. Даькъала хиннав из бакълийна вале, аьнна. Из бакълийна вале, даькъала хиннав из, аьнна. То есть ше яхача хӀаман тӀехьа бакъле, из хьатӀамийцадий цо, из кхоачашдергда аз, аьнна, дув биа лакха волча АллахӀа. Нагахьа санна из бакълувш ше яхача хӀаман тӀехьа, даькъала хиннав из, йоах Даьла элчано. Цудухьа важный условие бакълер да. Цудухьа шийна духьалургдоацаш дола хӀама хьатӀаийде мегаргдац саго. Дала парз даь хьона тӀадехка долаш дола хӀамаш дий, уж хьона дӀадухьалургдолаш дола хӀамаш да. Массанена дӀадухьалургдолаш дола хӀамаш да уж. Ламаз дар, марха кхабар, закат дӀадалар, лакха волча АллахӀа Ӏодоссадаь долаш дола шарӀ, Даьла элчан суннат, цул совгӀа дар совдаьккхачул тӀехьагӀа къоабалдеш дац. Эшадаьчул тӀехьагӀа лакха волча АллахӀа хоаттаргда. Нагахьа санна парз долаш дола хӀама эшадаь дале, цига уже хьажар хургда, фу бахьанца эшадаьд цо. ТӀаккха йоагӀаш я условие المحبة. Даьла духьа хьона шахӀадат дукха дезаш хилар, цо яхаш дола хӀамаш хьона дукха дезаш хилар, цо хьайна тӀа ӀотӀадохкаш дола хӀамаш дий лакха волча АллахӀа, из Ӏа доаладаьчул тӀехьагӀа парз даь. Уж хьона дега чура дукха дезаш хилар, хьога Дала нахьи даь долаш дола хӀамаш хьона дега чура дукха дезаш Ӏа дуташ хилар. Уж шахӀадат доаладаь болаш бола нах хьона дега чура дукха безаш хилар. Лакха волча АллахӀа йоах: يا أيها الذين آمنوا, ва иман дилла нах, من يرتد منكم عن دينه, шух динах юхакхийтта волаш вола саг, فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. Лакха волча АллахӀа кхыдолаш дола къам хьадоаладергда шоана. Кхыболаш бола нах хьабоалабергба шоана, из АллахӀ дукха везаш, АллахӀа уж дукха безаш. Дика дӀакхоачаргья ераш. Дукха яц ераш. ТӀаккха Даьла Элчано йоах, Даьлера салам-моаршал хилда: ثلاث, кхоъ ва, من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. Кхаь тайпара нах ба, йоах Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда. Нагахьа санна уж кхо хӀама царгахь хуле, цар дегашкахь, царна иман, марзло корайоагӀаргья, йоах, шоай дегашкахь. أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Даьлеи Даьла Элчеи дукха везаш хилар да царна кхы мел долаш долча хӀамал. Истел, дезалал, рузкъал, машенал, говрал, укх дуненал, ший дегӀал тӀа. Царна дукха безаш хилар. Из цунна дукха безаш хуле, иншааллахӀ, Даьлеи Даьла Элчеи, тӀаккха иман, марзло корайоагӀаргья цунна. ЦаӀ да дий. وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله. Ший бусалба воша дукха везар. ТӀаккха кхыдола хӀама бахьанца дукха везаш вац цунна. Цунга рузкъа дар аьнна, е пайда хьабоалаш вар аьнна, из шийгара. ЦӀена Даьла духьа дукха веза цунна из, цо дин леладар бахьан долаш, бусалба воша хилар бахьан долаш. Из цунна мел долча хана иман, марзло корайоагӀаш хургва ший дегагахь. То есть цу имано дика хӀама хьадайташ хургва из шийга. وأن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله منه. Дезаш хургвац из, гоама долаш хургва из керастала юха чувахар. Дала ше цунах кӀалхарваьккхачул тӀехьагӀа гоама долаш из. Из дегагахь долаш. كما يكره أن يقذف في النار. ДӀа жожагӀатера цӀерах ше чукхоссарах дезаргда сага. Из ца дезарах тарра дезаш хургвар из, юха керастала чувахар. ТӀаккха последний йоагӀаш условие: الموالاة والمعاداة لأجله. Из шахӀадат бахьанца, лакха волча АллахӀ бахьанца, из Даьла дукха везаш бола нах хьона дукха безаш хилари, царца доттагӀал Ӏа леладеш хилар. Лакха волча АллахӀ гоама волаш, АллахӀ цаӀ ца веш, ширк деш бола, керастал деш бола нах хьона дега чура гоама хилари. То есть валаъ, бараъ оал цох, по-другому аьлча. Аят малагӀа да, лакха волча АллахӀа йоах: يا أيها الذين آمنوا, ва иман дилла нах, لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. Иудейши христианаши шоай доттагӀий бе ма лувцалаш, йоах. Царца царна доттагӀал леладеш, уж дукха безаш яхар да из. Цар леладеш дола хӀама хоза хеташ, цар леладеш дола хӀама чӀоагӀа деш, поддержка еш царна. بعضهم أولياء بعض. Уж шоайла доттагӀий ба уж, шоайла тӀаотташ ба уж яхар да из. Цудухьа цхьан аятагахь йоах: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Е иудей вар, е христиан вар раьза хургвац хьона хьа дина тӀа, хьа лелаш йола динах раьза хургбац хьона уж, хьай дина тӀера ваьнна, цар дина тӀа хьо дӀатӀехьаваззалца. Хила йиш йолаш дац из. Раьза хургбац уж Ӏа леладеш дин, цӀена дин дале. ومن يتولهم منكم فإنه منهم. Шух царна дӀатӀехьаваьза, уж дукха безаш вола саг вий, царца доттагӀал леладеш, из царех ва шух, йоах. الحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.